Kari karita, zanira iyo shakoshi, mbe ntubona ko hakeye? Ndaje. None uracariko urakora iki? Ugomba mpave nkererwa? Iragenda. Kandi harakeye. Nari ncisiga umwera wari mwinshi. Urumva rero, Yego. jewe ngiye guhangayika, ngiye kurondera ubuzima. Ndagusize mu rugo, ndagusiganye urugo, uze witunge. Icyo uzokena jewe nzokikuronkera, nzokikurungikira. Ndavyumva. Yego. Urabona, nawe uze unyandikire, canke amatelefone yaragwiriye, none ntuzontelefona? Nzokubwira n'ukuri. Sinzokwibagira. Mugabo uze witunge, na jewe hariya singiye kwa data na mama, nzokwitungira hariya. Yego, mu buzima niko bimeze. Yego me, urabona mugabo rero. Jewe n'ukuri nivyashika, urabona nta gitoki kiri ngaha ku rugo ceze. Bishitse nkaburanirwa, ukabona ndakwandikiye canke nkagutelefona, uzobanguke kugira undungikire. None sico ndakubwiye nti ico uzokena nazoca ndakikurungikira? Yego. None singiye kuronderera wewe na jewe? Oya, aho tuyaze neza n'ukuri. None kinga, none ugenda utamperekeje? Oya, hagenda kwigiza hiya kwibarabara, nsiga wuriye. Yego. Yego me. Ahantu nkubwiye, ndazi ntuzogaruka vuba. Oya, none jo. Anshana n'ikibazo wasama shaje nutwo ziri imari simpava nsanga bazicanguye. Wamugo, wamugo. Sabwe. Shawe na wewe. Sa? We kujebajeba nini? Oya, niyo ndiko ndajebajeba gute? Nzanira ya mifuko, we nubona ko hancaye. Cyambere nagira wabihevye. Wowe reka sharika nzoheba, kandi ariko kazi, ariko buzima. Raba unyarukane, reka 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 mpava nsanga imari bazima. Nibajije ngo uyu munsi ntuja kurangura. Ndumva asanga umuceri bawucanguye, hasigaye mubi. Waravye none ko ikwiye, ntugira ngo naguhaye idakwiye. Ningaye 3? 3. Ah, nibyo, kubera umwe ndawuguriyamo umuceri, ko umuceri ujya bitacenda juru ndacawufise. Cengura uyu nawe ndawuguriye mubi, uyu nawe indagara. Ku munini nyene niwe ukwiye ubufu. Mbega muri urukubi utaguze igifu cishe. Nimba arinda babumara, uzasara ugende urangure ubundi. Ah. Erega gira ningoga nanje niwe wari waje, ubu nje kwirabira abakozi. Eh? Nje kwirabira abakozi. Basha, webye ngaha nagiye. Ivyo urangura vyose wibuka abakozi barantumye amafaranga ngo barayakeneye. Kandi barundi n'ukuri bankoreye neza, nagenda kubararika bakaba baje. Kandi barafise amahera menshi, bakeneye guhembwa. Bo iyo si ngorane. Kandi ntiboyakena nantuze. Iyo si Kandi ngorane. barakoze. Oya, iyo si ngorane, reka ngende ndangure, ko kurangura sinosiba. Mugabo igikurikira ndazi ncanyaruka ntindandaza, ku mugoroba nibagodoka bace bahaca ze kubabwira. Mugabo vyiza babaherekeza kugira uzuzanye n'irya kaye wandika. None aho nabaherekeza, none womenya ubahemba gute? Womenya igitigiri c'abakozi bawe? Reka, reka. Ndakuzi. Wowe nanje Turaza kubiraro turabe, none ngorane. Oya, nta ngorane. Jewe nanjye ngomba ngende, urabona ko na wa mwana yamaze kugenda kw'ishuri, wewe mu gutonda nayo yuko ari we yigisha. Mbe nako yagerega nagomba. Ahubwo ngira ngo niwe diregiteri aza kukontora abarimu bari ingene Ujya batonda. Mwana ni sawa, ujya azoca ubwenge. Aha byose byanahejeje kuyitegura, nta kindi gisigaye. Bo, sawa, wewe. Abakozi nta kibazo, uraza kubabwira bahace. Yego. Naho ko wivuze ngo ngiye. Jewe giye kwa muganga. Mahoro. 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 Mahoro, yoho uvuye he none? Navyo niyo mvuye. Ni wowe urwaye? Epuye. Kama ndaremvye n'ukuri. Urwaye gute? Aha jewe numva narayemerewe nabi. Numva napfunikiwe umubiri wose, atana hamwe niyumva. Igicanwa aho caraye kiratwaza, wamenga bancaniye. Wumve. Basha, umutwe nawo. Aha sinegura. Basha, niho niyumvira ntihagaze kwa muganga ndabe ico babivugako. Ewe, yaguhezagirwa. Kuba ugomba urwaye ico kiza giteye. Twaha iwacu hateye ico kiza c'inkorora. Kimaze gushika muri iyo nzusha, nta n'umwe ayisohokamwo. Erega vyo Bose kugira imihindigiti. Erega navyo muhira barakigwaye. Uravyumva? Nico. Uravyumva? Ndibaza ko coba naco n'ukuri kukuntu babara mu mutwe. Nibaza ko arico kiriko kirisya muri uwo mutwe wanjye. Rangiye kuraba wa mugore Mariselina tubana. Wa mwana mutoya yahavuye ajana mu bitaro. Muhira naho yasize ari mihindigi. Burya namubonye. Wamubonye? Yego, n'ukuri namubonye hariya kwa muganga. Mbere yari mitende. Jewe nabona ari mu rugo, sinzi ko hari agaherwa afise, mugabo nibaza ko vyopfuma. Aho yajanye urya abandi nabo muhira yasize ari mihindigiti. Oya, turabonanye, ndagiye. Basha, yo yagenda. Yego. Basha, nari nagerageje kuzinduka. Yego. Ngo ndabe ko ntosanga hariyo benshi. Yego. None bangiriye n'ingoga ndataha. Baragukwankwanije n'ukuri. Jewe mu kutazinduka rero nabanje kurondera tuno two kurya. Vyategerezwa kukugora. Yego. Imuzani tomboye ntihari. Mbega mwe muguma mwugaye naho muba muri muhira? Ega ndakumvise mwijwe, nanje nagomba nzi iwawe. Epo. Ewe! Mahoro, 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 mahoro. Uraho? Yego. Eka urahebana. Aha, kubera ko nari mpeje kwitegura nagira nze. Nukuri kose. Kumbe nanje nari mu kayira. Wiyumviriye? Sa? Nanje mba ndakwiyumviriye. Ahubwo nyene. Erega umutima wari utanguye guzima mbonye hugaye. Kadaguha agatebe nawe ndakwinjiza mu nzu ataco ndaguha. Impani yicarire. Nayo indya zozo ndazi ubu wazimaze. Kandi nari napfuye muhira ndiye. Uzi ko ata n'abakozi nari mfise. Ndabizinduye ko. Yego. Oya, ntacyo babibikira noneho. Umunsi asha nari nateguye nti nze kuza dutere inkuru. Reka noneho jeho nakwitanze. Wanyitanze? Ngo nukuri. Baho. Reka mama, reka. Ntumbona? Ndakubona. Ngo yaraje, nico gituma nari maze iminsi ntakubona. Ego, nukuri niho yahora. Mugabo yarasubiye kurondera ubuzima. Nico gituma nari nabuze akanya ko kuza kukuramutsa. Anje nshiriza iriko rero kubera yagiye. Yaragiye? Ego. Nanje rero kubera yagiye na ninje kuraba ntohoza neza ko yaragiye, burya nayo mfise akajambo nashaka ko tuyaga. Yego. Kandi nkawe bagomba kugurira agacupa. Ukama w'ikigongwe. Mbega urataha? Ubu niho ugitahaga nose? Ujya mwigisha wacu aratubwira ngo uze dukoropa. Ngo mukorope? Cyangwa ubwo n'ubwenge umpenda wankaye ko ndagutuma amazi ngo uje kuvoma? Oya. Cyangwa rero umwumviriza ibyo mama wawe akubwira, ese uri mama wawe? Nuko urya nturya utabanje kuvoma. Ejo mwana nshonje. Ushonje? Ugenda utariye nyene uza kurya uvuye kuvoma. Ngo yewe ngo bariko urakoropa cyangwa hari ingoga. Uje kuzana. Genda bakwiye tuze kuzana amazi kandi ucuranyarukana. Reka kwirekereza. Icyo kutumye cyose ugikora. Erega umwanya nyoko wako yapfuye, wowe niwe nyoko wawe usigaranye. Agikora arumva, uraza akagayangaya. Yambara ko abana ntari nyina. Banguka, uraza akagayangaya kuko abana ntari nyina. Harya ntuze we umuntu azakora umwana yamereye umushatsi mu nda y'uwundi muntu. Ndabona uyo. Mugabo gasha urihenda. Urihenda. Turi kumwe ntakumva. Akagaye kiwe nako. Hanyuma rero mwene mama. Aho rero. Reka tubereke ivyo mwana wewe. Vyanose ni vyanose. Yego. Nakubwiye ko ndahari akajambo ndagufitiye nshaka ko tuyaga. Yego. Tuyaga turaba. Turi babiri wewe na jewe. Yego. Sinkeneye yuko hari n'inyoni yo mu kirere inavyumva. Yebwe nanje kambarira ko kajambo ndakumve. Ndakubwirire mu nzu nyako. Yego. Yego. Ndakibanga. Yego. Intebe zana. Yego. Narinzi ko arazikura muga ntacu. Bebasha, iki ndakiranduye nzoba ngize nabi, bazocaka imboga. Amahera natanze nzorya. We Mulengo, ndakivunye. Mulengo, we Mulengo. Sabwe. Urahakoze. Yego, mahoro. Mahoro. Zereke. Sa? Ni wewe. Mahoro. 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 Kufise inkoni uvuye kuragira. Oya, kubera inzoka ndakitwaza. Umugabo ati inzoka. Mbega hewe. Aha muri umunari mwavanye angahe? Kumubaga nawe uzo kumbagarira nanje. Ntiyaguhaye agahe muri umunanje nawe uzukumbagara hirya hirya. Ndagutwenze, ariko jewe uko umbona ngana nuko ndi, urabona yuko je noba umukozi wa murumuna wawe naho ari umudandaza. Nyene ngawe kwakuri. Je namukotesheje. Umukotesha he? Eh? Kwandi. Iwe. Arafise iwe. Nako iwe yahampaye. Ubwo kuva ngaha anye ushikariya hirya arakimba abona. Turagabura. Aha je namukotesheje. Amahera namuhaye barubaru yose. Jewe ndihe? Wewe ndabizi. Ntambesha. Imyumbati igana guca yo igana guca anye. Naho waguze cyangwa wakotesheje? Namukotesheje je sinaguze. Kwatambariye. Kwatakubariye. Je kutakubwira navyo nzi. Ntusubira kurima renda kurahira. Ntusubira kubaga. Ntusubira. Ndiheku. Arakotesheje. Ndiheku. Cyangwa bizi. Je ndiheku. Iheku wabasha kubareka. Ntusubira kurima. Reka sheje byose nda. Ntusubira kurima. None umviriza. Ndakurahiye rero. Banza ureke ndakubwira. Namba zoko namukotesheje. Namba amahera namuhaye ataguhaye. Uragenda umubatse. Okay, sawa rero nanje ngomvye kurusumba. Ko yakotesheje ntambarire. Ntambarire tuzakubagara. Reka sheje ndakubwira. Ntusubira. Reka sheje ntusubira. Hero ndakwereka. Umviriza. Reka nawe. Banza umviriza ndakubwira. Namba biruko. Nawe ni murumunawe. Nawe umuntu w'umugabo uramwitwara mu bashinga mbere ukotesha ntambarire aho sira hari uburimbi ubona aho sira aramona kari reka je sindi mushinga nawe twagabura rero sindi mushinga nawe twagabura rero ndusubira ndakwihekuye ishaka ukoreko ndagutema ugeza ndakwehema mama vyaye ndagutema mama vyaye ndakoma induru mama washaka ko Nibiki. Oyaye. Nibiki. Ndabarahiye. Eka. Ntibushobora. Umviriza kurisuka. Ndabarahiye kwereke. Mubiki. Ndabarahiye. Watu wasangiye wewe. Kurisuka. Watu wasangiye mubanyi wanje. Watu wasangiye. Ndakuneza tamba mahera ndarekuye. Niturura kurisuka ndabarahiye. Kurisuka ndabarahiye. Uravyumva hambere. Ari imyumbati yo yagatatu itagabuye. Njiraje mwibara abantu mvura urwamo. Ngwe kurundi ngwe kura. Mupfuye iki? Nibiki nyene. Nzakumenya ikuntu ahantu itonsangira na mutoyi wanje ukuntu uza kuharima atambariye igituma harima ngaha. Yo hewe. Niyo umuntu muhora ikinkuba ihora igiti. Kubera iki na mpesha yarakotesheje. Ico ngo twayisangiye none. Yaguze burundu. Ico ngo twayisangiye nawe. Akosoroma agende. Kabiri naho ndakubaze. Mbeko nani nibatinzire hagutya. Akarima agakangaza agatera akabaje kubagara we warihe uza guhambuye ubwo ni watinye mu nawe ko yokubaga ndakubega mute yego bwa buri mumera imvubusi nikukuba mbere yakotesha uzi yuko mu bya papa dusangira muri umuranje nuza kuimbara kai twambara tugendana abimbari hari nada mushinge ngo yaraguze mujani wewe renda utakota mujani wewe renda sire yo hakugwa nazo imyumbati yanjye nce ndazasoni ndagusabye sha reka induru ndabwere ndabwere ndakwisa yabyoro ndaze kubagara ngaho ugiye nukuri maka shente baruciye yego basi mugamva ngaho ugiye reka iyo ntambarasha mune yego habaye umushana uyu yego tete twitwa kuzuka ndabizi ndabizi uzoshaka ndakwezi iki wari bigoti wowe kana wewe indote je ndawasha ndavuye narakwitaga sawa ndavuye nakubeye yo nahaza ibara ryagwa reka burya bitaza nta murima ibara ryagwa hajya nta murima je nazo imirashika nayo zobivuga reka nazo kwitwara jewe muta azokwitwarira mwene wabo nakoteshe ndamwubahuka nico gituma yagaya kurima amwubahuke icyo mbwa umukene nawe afise ibifaranga ni witwenge ndako Rukundo nigutega mu naguheruka kera shako wari warampevye Erega shako wamaze utakishorera usigaye uza kugura. Oya wa muhungu si uguhema impeshi nayo ni hatari. None yakubonye atari heza. Nawe wagiye urapote. Ubwo nibaza ngo naguheraniye ntaguguheranira n'ubukene. Noneho ntubona ko mpera ko mpera. Oya none byo 2000. Ahubwo rero mbere n'ubundi nagomba muhungu urabukumenya mbari yako. Yego. Ndakwambara ikubu. Nagomba ngo peshe uduharage ndabe no munsi. Je nawe ushiruka n'isoni. Wewe nyine usanzwe umperaniye ufitiye amahera. Kandi no kunshorera ntukiza kunshorera. Oya, renze. Usigaye kunshorera ibintu ntaho nzi. Oya. Hanyuma ngo ndaguhite. Nze gushora atamahera afise. Burya nari naramaramaye, n'ubundi nuko ngize iminsi abana bari mu kumvira mu maso. Uriya wombwira neza yuko womara ukwezi kose udasuma? None umuntu aravye akagira utuboga tutonyene. Oya, reka shareka. Nukuri ahubwo arabaye. Kose isandu ho ushobora. Uyu nyamani. Karibu. Yego, mesyare. Amahoro cyane, muraho? Ni sawa. Yego, nukuri. Amakuru ni? Emwe, turashima nukuri. Mbeko numva muriko muraharira n'uwo muntu, nanjye naje kugopesha, ubwo muhava muwe. Ubushango yishakira amadeni, karibu. Oya. Shawe ngaho. Umvira. Naje Ndakubwira. nukuri ndashaka ideni, ntugire naje ngo ndafise amahera. Naje nta mahera mfise. Nawe urashaka ideni? Ego, naje ndaburanira. None. Uwideni ndaguha, we ntuherane. Yego. Kandi umukozi ararira ucumpa n'utwo n'agacupa ngena nyone nava ngahagera ntanyoye. Rega. Nta ngorane we. Yewe, rega naje urambabarira, naje ntivyari vyinshi. Oya, genda shaho, kintu ureka kugorana. Oya, sinko ndagorana, we ndagoraniye menshi none ugira. Bijya 2000 bibaza ngo ni make. Oya, raba. Genda shareka kukugorana. Ubu rero uranyimye. Oya, genda aho, ndavuze ko ushaka ibyo uraye. Ndashaka ikiro cy'umuceri n'ukuri. Oya, naho nyimye ndazi ejo ntuyaronse ku mugoroba kwe. Oya bana, je nakubwiye ntireka kungura, genda iyo wahora ushorera. Nta kundi, none unyimye nta kundi ndi bugire. Genda sha, genda aho, hazi uwo mugabo ukuntu akoropa. None ntiyishura. Ubu urazi guhera mu guhe ukuntu aherana ububona. Nivyo, oya, tumenga reka nivyo uba watoye. Ubu rero mushaka. Ego, nukuri ngomba agacupa ngenda nyoye, nari nyotewe. Ubu yimwe murakoze. Oya, we Kuri nta mudakoze basi. Wewe we sha, we nta ngorane, wewe burya we ni sawa, burya sha naje nk'uwo urampaye amapeti. Nabona bari mbumviriye mukabo wari waguwe nabi. Yewe. Sa. Wewe ntiwe we nawe urikoroga. Oya, jewe burya ndamaramara, nibaza ngo ndiko ndakugora. Oya, ibyo urarira ndaguha ideni. Yego. Muga agacupa ntasoma ndakongera. Sinzokariha. Oya. Oya, murakoze. Kurigurarira. Murakoze n'ukuri, muramwanje nza gucana inkwi zabuze. Mbe urazi Sa. n'ukuntu ngize iminsi ndakwiyumvira nyene. Wiyumvira jewe? Ariko urabona ukuntu usa neza. Yumviriza rero, uratanguye ari wewe. Eh? Burya nza neza gusumvya akarenzo. Ah, bya Karenzo ushaka kubura ngaho, Karenzo nubona ko asigaye ari umutamakazi. Nshaka wowe ukiri muto. Nkiri muto, ariko na wewe nyina burya akarenzo na jewe kubera tuvukana burya ntidusa. Oya, wewe asha, wewe vyo birakuraba, wewe nuwa mugaco no kubira coco nuko nahora ndakwiyumviye kandi ndagukeneye. Yuwe. Oya, nagushimiye nyine kubera uzuranzimana nayo ahandi jewe nta na kimwe. Iyo ube. Mahoro. Mahoro, mahoro, mahoro. Kumwe nawe wihuta mu. Urabona ko izuba ryamaze kugamburura, aha ndiko ndihuta ngo amasimbire ku gatumba. Simbire ku gatumba, none rya kinga ryawe? Narisize ku mufundi, ntotuka ruguru ntari kontorore. Nibyo uzogenda? Eh. Yo, ndatomboye ba. Yego, ni ukuri. Jewe nari nabuze umuntu norungikana ibintu, nanjye ntashaka guca nduga. None ndatomboye ko ndakubonye kuduga. Duce tujana muhira. Ndabikurungikana ubinduganire. Akanya uvuye harageze ko umurungikira ibintu. None jewe nasize umugore akenya. Kandi ndamwemera nti jewe nzokurungikira ibintu. Ntihama uburikenura. None ko ngize Imana, ni ukuri duce tujana ubimpitanire. Wajenga aho nta kibazo, nibyo nzotwara ntivyari vyinshi, sinogusigira utuntu twawe natwo nyine ukeneye kuturungika, nzogenda ndabikujaniye nta ngorane. None uduga uno munsi cyangwa? Oya, ye ngoma nca nduga ubu nyene kimanye nazinduye gutora ivyo ntari bwakwize. Sawa, hewe. Ndagusabye ducane muhiri wanje. None sakayira gahita. Kugira ndakurungikane, jewe rero sinze nirirwe ndata umwanya ngo ndiko Oya, je nzobijana yemwe gahe, nta bintu byinshi mfise nzotwara. Sawa kabisa, mbona wari umerewe neza. Ntabere kano kazuba, data wanje ntabwo gusubira gusegenyuka. Zitumye. Ese ndakumva. Sinkandara. Mukesha. Uri ngaha? Ninaja. Ewe. Narinje kwanikira ikudu. Mbe ndakubwire. Je vraiment ndababaye. Ndashavuye mu mutwe iwanyu numva ariko biriko birazura bisubira. Nibiki bikubabaje? Hondi? Sha, wewe wese arambabaje. Arambabaje. Aho bavuye ndiko ndavengwa. Mpfuye iki? Ibaze ntuze. Rya tongo dusangiye. Aguma akotesha asubire. Namba kunifaka n'ukuri kw'Imana. Kumva rero ndababaye n'ukuri kw'Imana. Uyasubiye gukotesha ahandi? Nsanze ariko bararima. Nawe umbwire. None yaba yakotesha hoho akavuga ati turasangiye, rega rya tongo ntiriragabuka. Ega nakagayangaya. Ukavuga uti turasangiye amafaranga yakotesheje hahandi. Jewe. Ndababaye. Mugabo nakazi kanyu rega nimwe muriko muramurira nabi. Mwe mwaremaye none gantuza. Ubwa mbere urabona yamaze kuba umuhimbiri urya mugabo ntabivuga ngo natawe. Ndazi. Nuko atabaye umuhimbiri. None we ko aguma hakotesha azorima. Ibaze gusa hoho yaba yakotesha ho akanambarira ati yamamwe wacu nawe akira ko nifaranga jojo nkanayitora ko na gatoya. None sinzirikana mukihasangiye bahataraga. No turagabo. Ubu rero ndakubwire. Ubu ni kurondera abantu b'abashinga ntahe. Mufate mugabo rero gatongo mwose amenyiwe wundi amenyiwe, nimba agurisha nimba akotesha akoteshiwe, nimba nawe urima nimba ugira gute nawe ugire iby'iwawe. Mugabo uruma nta bintu uzosubira kuvuga. Ega naho urampenze naho mbese ko ndamwitwarira nobaza kumuhanuza turi umwe n'umwe kugira murawe amariye byose birashoboka. None urabanza umuhamagare umubaze ko bishoboka mwimuvyigirire rero mwari mwovyigirire. Ndababaye. Mwari mwovyigira mwohigaburira. Ndababaye mufaso. Cha sawa. Mbega imwe none wewe azotungwa n'iki? Ha? Eka nukuri mwamuremaje namwe azobere. Iwe. Esa? Nawe. Shawe nawe usigaye ubarirwa n'ubusa. Iki kirari kimwe. Uhejeje iki kigira kabiri. Rero tumye mara gutyo cyane n'ubwenge. Nukuri jewe mbarekwa n'ingoga. Jewe niyo yindi uzanye ntayibonwa nayo noshobora. Nukuri warugakoze. Warugakoze nukuri. Ni nayo unwa. Iyo ntayo. Kandi we misi yose wewe kandi uri kinani. Umisi yose ndiko ndakubaza ijambo tutangura kuyiboreza. Kandi ubwo ni ubwenge shaka. Jose niboreza. Ya nukuri siniboreza. None ufise ingorane nyabaki. Ni wewe wifuza iki? Wewe soma abandi usome none ingorane ziri. Wewe mwanje nawe warankunze. Wewe mvukana n'umugore wanje. Hari imbavu n'ukwa. Umugabo wanje yumvise ko akundana yoca avuga ngo iki. Ega wewe uri inyongera yiwanje. Ntabwo no musi ndari wawe nyene. Iwanje. Ya, oya. Oya nukuri. Oya ntukabirote. Jewe ndumva umenga nta n'ivyo nokubaho kukubwira ngo uze kuryama muhira. Oya, none nk'ubu utashe muhira. Bukeye. Udo mugore ucavuga ngo iki? Ngo waraye. Wowe mwishura ngo iki? None. Reka jewe umugore wanje si wangaba nije ndamugaba. Je nije nomenye ukuntu ndamubarira. Narero ico n'ikibazo ciwawe. Jenga ndo ndafitiye amakeka. Soma wishira ubwoba. Ukuntu hasa kweli. Ninde? Ubaza ngo ninde ntunyumva? None burya umuntu adodoye aca amenyekana uwo ari we ariko aradodora. Nawe n'ubwa mbere dodora iyo ndodoje ntudodora. Mahoro. Yewe. Ako kagaye usigaye ufise ni nyabaki. Mukama wuce reka kumbesha jewe nta kagaye mfise yemwe. Je sindakugaya nukuri. Ndashobora kuza mu rugo iwanje ngashika nka dodora nkamara isaha yose mpagaze ku muryango utarugurura. Aho rero ugomba unyigenze ko kugira sindakubaza iyo waraye. Urabona urugo rwonyene ukuntu rusa. None gantuze wewe uheba unkora ubusa. Aba n'abana bakinana na senti nibo babizanye ngaha nose ubone ukigenda uramutse so wawe. Ntiwaza gukubura. None ahandi hose ntibona ko ari heza gantuze we. Mbega wewe ico gitumburu kivunduruye hega nose? Papa mukuru yakimpaye. Papa mukuru yakimpaye. Ntubona rero ntiwumva ingene guma amamaza kugira ngo bavuge ngo ndi mukasa sindamugaburira. Nose uvuze ngo wagira na mukuru wanje. Urashobora kunteza urubwa ukaza kwirigura sega ubutumbura. Nje ndabuze amafaranga yuko wagura ibitumbura. Nta nisoni. Aha nuko ugira aza kumamaza avuga neza yuko urashobora kunteza. Avuga ko jewe ntagabura ko ndi mukase. Ukaza gusega wa mushenzi. Jewe bonye uko nikwije ngaha ico mbuze ni giki. Ahubwo amaramaza jewe bavuga yuko ntamugaburira. Amaramaza wowe wenyene jewe numva ko nteza urubwa. Iyo ubwira jewe igitumbura mahera ko kigura yobura. Bo igihano ngomba ndaguhe. Kubera uza gusega unteza urubwa. Are mu nzu bunyene. Ucuza n'umukubuza aho ucuba kubura. Basha ahubwo uranyubahirije. Aha maramaza jewe. We nawe ngo naraye. Ndaburaza. Ewe. None ko ntakubonye nareka kukubaza akantuze. Nagiye kurangura. Basha nagiye kurangura dutashe imodoka ipfira mu nzira. Aha twaraye mu karere. Yego karibu rero. Oya. Kazi je nanje kuraba ko mwaraye mukomeye. Nsubiye kudandaza hariya kwibotike. Sawa rero turasiga. Kazi masanze mukomeye. Oya nta ngorane. Yego dishe. Ibindi navyo turabivugana hanyuma. Hodi. Rega nagira si ho muri. Oya nari mu kigo. Yego. Asha. Mu kigogwe. Ni korode. Yego. Amahoro cyane. Mahoro cyane. Mahoro gose. Mura. Yego. Iminsi myinshi. Mama w'ikigogwe. Erekana baheruka kera. Ubu aka kanya ngo mu cyuvangwa ni kera. None. Usigaye ngaruko. Turantangaje nawe. Natwe ko tunyonga amakinga twovyikora go. Nyambara uko ararya amazi ya Bujumbura. Nukuri kose udatakase ntubura. Oya mumaze umuntu iminsi mutamubona. Ivyo ntimureka kubivuga. Ahubwo. Mbonera wa mutama wanje yivyura. Asha arivyura. Urazi kuruja mukumbuye. Nanje ejo naje bugoroba. Nca ndabura ukuntu rero noza ngo ndakurara. Urakabona utaje. Ejo kubera kijya kivura ciriwe kirabo. Nanje cyo cyambuye. Mukama jewe niyo bari kuzangira bari kumbona bari kunsanga muziyiko. Nukuri koze. Yego twe twabonanye na Mutama. Yantumye Mutama wa. Ngo nzogushikiye. Reka kumvira n'inkumbu ndamufitiye. Oya. Akanya vuye. Kare. Icyo munsi nyene nawe ndamurota. Yari yandungikanye utuvuta. Mbega ko ni gwanje. Reka nari nguteye irenga. Amavuta nakurungikanye. Mutama wawe. Andungikanye ngo ndagushikize mu mamesa. Neza ni gwanje. Kandi karuzuye. Nakurungikira inu. Erega si ivyo gusa. Erega hari n'amafaranga yari yampaye muri runo rukubi. Ngo uzozurigurira ibidagara n'ibiyoba ngo urundemwo ngo ubashe kwitagatiza. Ewe muntu wampaye 30,000 uraharura urabeshaho. Aya mahera ni gwanje. Amafaranga ahurumwe. Hewe, utikora akazi neza. Uzi nuko uri kwimana aryohewe. Baniko reka kugenda neza kandi ubona nawe rega imigisha yikura ngaha. Utimana iguheza. Ese uko nanje di. Ntacyo ntazomukorera. Oya. Nukuri kwimana. Wandabizi. Hewe. None muzosubire ryari? Nanje ndashaka kuzoca nsubira hirya y'ejo. Hamwe woreka kuza ngo ndagutume namande nibanzohace. Nukuri hasi mugenda ntahaciye kuko ujya turamana minsi yose nta munsi renga tutabonanye. Ivyo uzontuma navyo bizoba bishyitse. Oya je ntandazi nta ngorane. Yego ne naje reko ndasarura uduharage iyo mu kigo. Yego nukuri muragize neza no hanyuma batumye murabanguka. Banajewe gahora mbangukira. Uko kubona ndosa imboga mu kabe umuntu wanje arankunda. Kubukunda rimwe. Ariko mbandaje. Ego genda, genda nawe ntubu ndazi neza nk'ubu unye uracafise. Najya kuko abwira vuba sinatembereye ahanyine ndiko ndashikana ubutumwa benshi bampaye. Oya genda. Turabonanye rero. Genda n'amahoro. Ego. Ego. Nose. Ivyo uriko urakora ni ibiki? Hewe, ivyo uriko urakora ni ibiki? Yama, mahoro. Vyagenze gute kuri ngaha? Ko utagiye kw'ishure? Mbaye ishure utagiye kw'ishure ni kubera iki? Maze iminsi ntagenda kw'ishure. Kubera iki? Kubera manza gukora ibikorwa. Manza gukora ibikorwa. Wewe? None ga Nose, aho hari inde? Ari ngaha? Yagusubije kw'ishure aho ugiye ibijumba avyogeretse yemera kubituma aho yoje kuvyiga wenyine nawe kuja kw'ishure. Niwe uriko urasanga amategeko ngaha. Reka nta mategeko ntanga mahoro. Ni wowe ushobora gutanga amategeko wonesewe n'amategeko ngo ntiyoze ivyombo. None umwana nta masaha ya saa mbiri niwe yoza ivyombo. Erega siraje kubabera umusuku. Honyene? Neza gose. Igikuru nuko abanza gukora ibikorwa, yaheza kubikora hanyuma akabona kuja kw'ishure. Mbega hewe ari hehe? N'igifu cyawe ni ari hehe? Inde? Cya gifu cyawe ari hehe? Igifu? Mbega umaze kuvuga ko ari igifu wumva ari umuntu? N'umuntu nyene. Hari uvugana n'igifu? N'umuntu nyene. Umviriza rero, nawe rero kuziga ko ari igifu, genda ukirondere ibipfu iyo bibura hasi aha hari abakomeye. Kandi rero mbona ndakubwire, ndakwihanije iyo mvugo yawe yo kuza kunteranya n'uyu mwana kuko na ntamubyaye, ariko aramfasha udukorwa two muhira ngo uza kuza kumubwira yuko ngo ariko arasiba kw'ishuri. Asiba kw'ishuri ubwo yosiba canke akiga, ivyo birakuraba. Birandaba nyene, reka ubuzima Bikuraba none jana. Njani? Ni kuki mumumpa ngo ningumya jana? Nimba se yamureresheje wewe, vuga ivyo uvuga. Muguzi neza ko ari je ndamureze, ndi mu kibanza ca nyina, je uyu. Urafutaretse. Ukora hama ngo kurira mu saa mbiri, ndabari kw'ishure. Ngo ndagapfa nta. Hama ngo uramureze. Ngo ndagapfa nico cari kikuzanyira kuza kunduka. Nico cari kikuzanyira. Urumva ngurareze. Mvira mu rugo. Mvira mu rugo n'ubundi uvuze ngo ni mu rugo rw'igipfu. Utaraba igipfu nawe ngo upfe. Je hano ngenda mvutse. Umubari uti ushobora kuza muvugane. Uje no kuvuga itongo ry'abavuka uri kushaka. Nzomwitwarira. Igipfu azi ko kitavuga. Ivyo biragusha. Ndakubwiye nyuma nawe kira hingo. Ngiye mvuze ivyo. Ndagiye. Wumva nawe ariko aravuga aragushingira inahe nawe ugacineteza ukararama ngo ivyo ariko aravuga. Ubwo ngiye mvuze ivyo mubwiye kwene. Kura ako gatoki imbere abaniga anshibarika. Ako gatoki imbere ngo nivyo uri kurambarira. Sha. Amahera ndabona ni sawa. Abo ngene ndabiri hariya. Hariya muri stoke ndabiri ibiharage bisigaye uko bingana wa muhungu we kugira ndabako nunoca ndangura ibindi. Ego. Sha amafaranga. Harimo n'imifuka ingahe gasha muti. Karibu. Stare? Reka nawe n'umukobwa yukururira. Ego mbe. Mahoro. Isawa. Ko nukuri turashima. Ntumbona. Sha ndakora kuri nako nakabiri karemba. Ya ubwo nako karemba. Haco mbuze. Naco mbuze. Oya ndabibona kwe. Mugabo murambabarira. Ntumugire ngo narabatebeje. Oya nukuri si jewe nagiye mbona. Kagame kuri ubona yataye. Nagiye mbona wa mugabo wanjye andungikira amahera. Narenje ko kuri haya madeni nenda gufitiye. Nagomba ukuremo hanyuma yasigaye ngarure. Yego. Oya wewe. Ibintu 1500. Oya wewe yagumye ntaco. We yampebeye. Wewe. Wa mugabo asanzwe yikeneye. Nawe kugora usanzwe ko. Kabundi urankunda. Ugiye ibindi bintu. Nivyo? Mugabo rero uburyo rero ego naho mpaye amahera nkatahana nkaza kwifashisha uko nkeneye. Burya mu mubiri hari icyahindutse. Hari ibintu je nahora nkunda kurya, ubu ntabyo nkifungura. Ndetse nk'ibiharage hoho ndayogo nkashaka none se muri mama kamvamwo. Ese ngo ndumvise hari inyama hoho amazuru nk'uwo mocuruze gutya, umenga umwotsi ujya mwose woguma winjira mu mazuru. Jewe rero nagomba urabe ico wofasha n'ukuri. None wibaza ko yoba ari jewe? Nta wundi n'ukuri. Je kuva umugabo wanje aja mu gisagara, nta wundi turasubira kubona atari wewe. Ego basi. Ahubwo we nawe urantangaza. None jewe mbona ufise ingorane nyabaki? Warankunze ndi urankakunte. Oya, wewe ko ari inzu nkundira uzopfa urya. Oya, ntugire ubwoba. Urandemesheje. Ego kweri, wewe rema. Wowe ukoze. Rema, ntugire ubwoba, nta na kimwe. Agatima k'inyama ngoma numva kehera kehera kehera. Oya, ahubwo mbere reka tugende ahantu hari akabari hafi yo muhira iwanyu. Ewe mukama, wowe ukoze. Ndakugurira agacupa, ndakugurira n'ino. Nako urazi nyene numva ngo ndagashaka. Uzoshaka. Wumva wowe ico nico ndagukundira n'ukuri. Oya, jewe ndi ngaha, we ntaco uzobura. Ahubwo ngo tugende none. Reka ahantu kazima wankundiye gusa ntacyo. Uhasiga huguruye. Oya, ntacyo ndabwira umukozi asigara aranda. Ego n'ukuri. Yoha. Ego. Wa hano w'umuhungu. Oya, tugende ntacyo. Yewe, urandabira, uraraba uza kundondera. Yego. Uca umubwira ko ari ahantu ndoye. Sawa sawa. Yamba abakiriya muri muhungu, ntiwishange gutanga amadeni. Ibi by'amadeni byarahagaze. Karenzo wa zamani. Amahoro. Mahoro mahoro. Kangwa aho none wewe nta n'isoni wewe ko mukuramukanya urinda kugwana? Oya nawe, none twaherukana ryari? Aho twaherukanira hose. None oya, none ukwanye mu nda. Nta n'isoni. Nabi. Nta n'isoni ngaha muri iri barabara neza. Soni zihe? None wewe ntubona uko ngana? None ungana gute? None kirazira ko tugwana mu nda. Ubwo ni kuri uwo murango nk'uyu uca ngaha asanga uri kuranka bakaba unkorako kundamutsa ukandamutsa n'iminwe gutya. Reka singo ukaramukanya. Kugira tugwane mu nda gusa, kuko urazi twaherukana. Iyo si iminwa rwawe nanjye si iminwa, ntidushobora kuramukanya. Emwe, urabirengeye. Mugabo ubirengeye, hariyo abana bazi kurwana mu nda. Urazi mwene wanyu ayakora bene amwidandaza urya mugabo wawe. Hari aho wabasanze mw'ibarabara ariko baragwana mu nda? Ho, urazi aho bakora hajya kuri botike. Barasomagurana bakagwana mu Aho ubuze ico uvuga ni muramuwe. Ubwa mbere na mbere turavukana, kuramutsa umugabo wanje ivyo birakuraba. Icyo gituma rero wanga ko tugana. Mbirisa ngo aho mbiriza ndakubwire ibitakuraba uraba hasi. Uzi bagwana mu nda gute? Nivyo birakuraba mbirisa ngo aho. Nawe none n'amakosa. Oya, urazi burya rero iyo umuntu abuze ico avuga arivuga. Yivuga gute? Ivyo birakuraba nimba bagwana mu nda canke baramukanye bakayaga, ivyo ni ivyabo kumenya. Ishimire hiratire hiyo ivyanje kumenya akosa akagaye k'amafaranga kanigiye. Ewe mwana wa murumuna mukamara ikigo uruntu warukora wendega mwana. Ewe warukorewe nandega mwana. Reka he warukorewe nande? None ihurira rukora urabona ko babishobora. Jesu nagomba tumagita jewe. Byose haba no kuvoma nk'uwo watumagita no guteka kose. Mwanje waragowe. None ihurira rukora urabona ko babishobora n'ukuri kw'Imana. Mpa mwana, mpa ndakwakira. Jewe ndakubwira rero, wundishikira so wawe. Ndamubaza igituma vema yo kuvunaguza ibintu kandi ujya mukaso wabakomeye. Puh. Hoki mwana, hoki ndakwakira. Puh. Mpe yewe kapika so umusozi. Nishirako mwana, shirako. Wewe muka. Hoki jimbere. Hoki jimbere. So nzomubalirira. Barakwitisha ibikorwa. Hanyuma rero reka nari nakurondeye ryari ndakubura. Yego. Oya, wese nari nakubwiye ko ata mwanya mfise. Nari nakubwiye nti nta mwanya mfise uriho ndide ku kazi. Basha, nari nakurondeye ndakubwira. Reka nari nzi ko ugomba kumpa ico. Reka ariko bose nari nabikwemereye nari kuri kwiga. None wowe urimpaye sico kimwe. Nico kimwe. Narakubikiye. Wo kwari ukubikiye. Soma none. Ndasoma muhungu kwari nzuribika no kunyongera uranyongera. Mwe nta ngorane muta. Asha. Hama rero hajya nawe telefone naje burya nashaka gutera inkuru, nagira ndakubwire ko umugore wanje afise inda. Aribungenze rero. Aribungenze wa muhungu. Yego nukuri. Ubu rero ndanezerewe, mfise akanyamuneza, ubona noronka akana, byaranejereje rwose. Kama w'ikigongo, akana ko mu butama. None urabaye nka Burahamu. Wumve ntibagumye bati umugabo ndasaza. Imana ishimwe. Akana ko mu butama. None ahubwo rero reka gufuta vyaye ni bibi. Nari narihebuye yuko ata mwana uzoronka. Imana nayo igira ivyayo. Yego. Basi. Yashereke wone ibiki gute twaraganye uvuye nari hariya kuraba ibiti muhungu umuyaga urabihanya. Muga muhungu ni inkozi y'ikibi bwawe. Ya ni inkozi y'ikibi. Wewe ushobora gufata ibiti ugaca igiti kingana Ura n'umuyaga wagihanyuye. Inka tusigana gute kandi umuyaga wagihanyuye ko umuyaga wabihanyuye wa muyaga wahirya ejo wayamvura. Ngaho gica kinaga nabi. Oye ntuwe ko nakira kiringaga kaganda giteguye neza kuganda ki. Wowe ni wa muyaga. Muwagira ngo ni uri kuraca imivyaro y'ibiti. Kaje abantu yubaha. Kandi hariyo n'ibikuze. Wawe wari ugiye nahe? Jewe. Je ndiko ndatembeye. Nene ndatashe. Ni sawa. None nza kuza umpera kamega mu buryo cyamba buye. Ndanyote. Ndanyota. Ikiraro buke umzi kuraza kuza muzange hariya ku kazi. Icupa ndaguha. Imana yaguhaye shahu. Isaba vuka n'abatanganye imigisha. Nawe umusenga bizoza. Upfu ndashaje nta tunga ry'ubushaje. Temeyasha Imana itangira ishaki. Yego. Mugabo rero ndahabwiye mafyeri. Afite amangombo aho guhanura. Nyabaki. Nyabaki. Uraziwe ko wapfakaye? Ha mugenzi wawe agusigana umwana umwe? Yego. None ga wa muhungu we urya mwana. Umugore wawe mukase ubona amufashe gute? Ubona amufashe gute? Yega umuryango risigaye ibara. Nukuri kw'Imana. Wazi ibintu amukorera. Wazi ibintu amugirira. Risigaye ibara nukuri kw'Imana. Nabindi ivyo. Hakuza usomagiza ndakubarira n'ibindi biriho nyene. Je nawe urantwenza. Ndawutwenza. Nawe nyivyo birakuraba. Aho bitandaba. Ego umwana si uwumwe. Wewe uraraba ivyo mu rugo iwawe, ndari ivyo mu rugo iwanje. Kubera iki? Je nyivyo sindavyumva ahubwo n'icyo ndavyumva. Oya. Ndavyumva. Oya. Ikindi naco basi namwe ushaka kundakarira ego urumvuka ibintu mbaguhanura. Ikindi naco. Ujya mugore abandi wateye inda we biriga baravuga. Vyovyo ubizi kwiki. Je murantwenza. Nawe nakagendeye abagabo basakura. Je nawe numva bavuga ko basakura abagore. None abagabo musigaye musakura. Ugusakura uko kwavuka n'uguhanura. Nawe ujejwe iperereza mu by'iwanje. Baza bavukana barahanura na namenye ivyo bibikura. Ndabikura. Umbiza sha wa muhungu ndakubwira. Jewe ivyo wanje ubireke. Urabe gwawe nanje ndabe gwanje. Ivyo umwana nawe umbwira. Urya we ntumujejwe. Kuko je ndazi wanje ntacabuze. Ivyo nabwo ngo nateye ngo amajya ngo abandi bagore ngo umugore ngo abandi. Ivyo wewe ubijejwe kwiki. Je noneho je mfise urya mwana umwe nta n'ubundi nimirije kuzoronka nta n'uzokwigera abaho. Ivyo je mbere nizo nkuru sinzi nawe muzikura. Umviza rero je ndiko ndaguhanura. Ikindi naco. Mbe kufata itongo rya data ariwe papa. Ukarikotesha ngende ko nifaranga hoho ubitumwa rega naso cyane ubitumwa ni mbwa namwe ahubwo mfumo vuga ivyo nyene navyo bindi ntibikura none hoho ubitumwa none itongo rya data ko ari rinini ugira nasakishije hose uragenda nawe uraba aho usakisha utambariye uragenda uraba hasigaye usakishe rero ivyo birakuraba kubera hajya mu biti nawe usakisha ahantu haryoshe papa yapfuye yasibuye hajya mu biti none wakuvuye kwicira igiti utambariye simvuze ko ishumuyaga none ucanye igiti jewe ubona twajanye simvuze ko ishumuyaga wahanye ikindi giti simvuze ko ishumuyaga wahanyuye agihanyuye none kubera ko kiza nube wampamagara nawe nkaraba ukatwara kimwe nkatwara ikindi ndatushigabure nko kubiri je naco nkeneye ko akiza uwo muvyaro tushigabure mo kubiri utwepare ngwari uwo muvyaro je nakigutuma. Je gusa na Ntibabazana kinini Je gusa naguhanura, ni- je naguhanura gusa. Ivyo jambo ndakubwiye uryumve. Ivyo ushire ku muzirika. Umviriza. Ivy'itongo uragenda usakisha hasigaye. Ivyo navyo bindi. Urabagwa ndabe kwa. Zanka vyakwira mbwa tuzogabura. Wewe ntunzejwe. Mbwa tuzogabura. Ahubwo iyo ubuhundi. Uritwara mw'ijuru canke witware mu muriro. Ngira niho baca imanza n'ingoga. Yego urakoze. Nanje niwagira amanyama nzokwitwarira mu kuzimu. Yego urakoze. Niho barunyarutse. Sawa. Mashawe ni sawa. Ego, urabona ko ndi kurumanga. Je nukuri kanda kamwongera nako ntekera. No, yanashe. Reka kuba wihebura. Imana siyo nkuru ntikubona. Ego, Imana irambona mugabo rero ahanye. Ahanye muganga iminsi yanyandikiye yageze. Ejo nzibura nja kuvyara. Mugabo je nukuri ndafise ikibazo. Ukuntu umugabo wanje bizohava bigenda. Burya. Urazi ko yibereye mu gisagara. Urabuze bigutera ubwoba. Kajya kazentera ko kaza. Ega karagutaye. Ni amezi nkayo yose kavuye mu gisagara kataza. Ahubwo twogira Imana kagahera mu muji iyo kagiye. Canke kakagomba kagapfa. Mbega nyine ntivyogenda gute? Canke bishitse naho kakaza. Yozefu ntiyareze umwana atari. Uriko uravuga ko yava murera atari we yamuvyaye. Naje ucagirukana. Nuko nyene wewe ucunyitorera nkuko wagumye ntora. Ukamba hafi. Naye ahandi. Jema nta kibazo gusa nase ko uzokumva ngo nagiye kwibarukana utantabikubwiye. Oya, aho uwo mukozi kose. Nuko uraraba ukuntu umbwirira Karenzo. Urazi ko tuvukana twose ibere rimwe. Umumbwirira azoze kumperekeza je nukuri sinokwije na jenyene naho noronka uwo mwana sinoronka umwakira. Ndamubwira rero ntimuvukana nawe nari mukuru wawe. Ntiyoreka kuguherekeza. Nanje ntumye wewe mu gatondo ka kare nukuri azoca azinduraza. We ntugire ubwoba nani kandi rero niwe ndakubwiye. Mujya mukuru wawe nta naho twandikana. Ahubwo kajya akagabo kawe iyo kaba kopfuye. Nociye n'umukuru wawe ndamwirukana. Tugaca twandika. Ca nitwarira wewe. Ugaca wiyizira iwanje. Akaba ariwe tubana. Je nukuri nta kibazo. Kubera wowe mundemesha. Jewe nta ngorane. Jewe ariho ndi nta kibazo nk'ivyo mfise ni vyinshi. We nta n'ivyo uzorya ngo umare. Ahubwo. Niyo tumubura kunywa ngo bakore ngo ndaguhe iyindi nzoga winywe. Erega ndiko ndasomana nubwo ntibona ko atanaho ndayishira burya rero. Nkiyi nyene nayimariramo. Ntugire ngo ninakumva kwa kera nari kirongomya. Waba umaze ibiri zitatu zone nkazimara. Oya ubunye ni iyo nyene. Kuko nk'ubu ndatanguye guhimba. Umva muri ino minsi nawe hari ubwo buteye. Wowe inzoga imwe ugaca uhimba. Oya nukuri nca mpimba nta yindi nonwa. Ahubwo gusa nyene reka ndakwere nk'umukunzi nyene agukunda. Nukuri urakoze ikintu cari ku mutima kirororutse kuko cari co nyene. Wewe byo nibagenda kwa muganga nta kibazo. Wewe yagize ingorane icyo ubona ukeneye uzombarira. Ishinze gufinansa angisa limuntu haye mukama. Mahoro neza. Ariko ndidodomba sha warubinze. Oya hamwe mwene wacu yaraye yibarutse. Yego yarabyaye. Basha ejo niho nabona abantu makonta ndamuherekeza kwa muganga. Aho. Basha yashitse akoza ko kama wawe. Sawa nukuri. Kabaye akamasho. Kama wawe. Mbega none ko nzirikana uko mbona abantu bavuga menshi. Nanka uwo mwana ngo ni uwande. None ngo bazi ngo ni uwande. Numve. Emwe baravuze rwose kwiyonda atari umugabo wiwe. Abantu bo mama none ngo bumva ngo ni yande. Umve. None baravuga nyene. Hewe. Kazima umwana yabonetse. Oya byo Kazima yabonetse. Wabonye umwana avuka ku giti. Oya. Umwana ntavuka ku muntu. Mukamera ntazote bamenyekana. N'uwo ari we wese. Emwe. Babazi ubwa mbere na mbere ho ntibiteye n'ubwoba. Ni umuntu yubatse. Si inkumi. None nta mugabo agira. Ndabizi gashaka ko abantu aribo bivugira yemwe nukuri bariko barabiririmba. Umviriza ndakubwiye. Yego Imana yatanze iminwa kugira bayikoreshe. Nibavuge nibumva barushe bazoteba bahore. Mukama reka ngenda ahubwo. Akasi mugaga ntikasibiri kuzimu. Azomenye. Kazima yaraye arokotse sha. Uraryoherwa gusa ukarabira ha mu bibiri wanje. None wewe ntuterura. Murateruresha. Ico ciza Babundi nagira ngo ndungitse uduhuzo turakwiye. Reka mama, reka. Imana umugurira agahuzu kakuriramo. Kandi turamubereye. Ni ukuri wamenga mbere wari wamubonye. Mukama. Yo nagiye navyara umwana. Ewe karakara. Nturabasha. Yo nayo ntuze n'uduhuzo namuguriye. Nagiye ngo ntitumukwiye. None sanze tumubereye. Wamenga waramupimye, wamenga wari wamubonye. Izo mpuzu nziza z'uruyoya kuko Ibita amafiwe. Erega ntije kwawe. Nukuri. Asa nase wiwe. Asa nase reka. Uramvyariye akana keza ko mu butama. Yego nukuri. Ewe. Ryoherwa. Ni mwisomere ko wakize. Yego basi. Aha narasinda imanga. Ngera yararose ibitozo bikwiye. Ntabwo atagize mutama wanje nukuri. Ewe. Yaragerageza. Ntacyo yabura. Yashishikawe na babiri. Naje narimwe mu kugufasha ahubwo ukwiye kunsorore. Yego nukuri. Iki ciza uri kurashima. Iki ciza uri kurashima. Aha anye cabaye gutya kubera jewe. Ntaruyika ibi. Yego nukuri. Yego uragasimba imanga. Twese mutama. Yego nukuri. Ikiye kugaragurwa utari urutoki. Twese akire mu rufungo. Reka. Urasa akanyamuneza dufise. Yego nukuri. Ibaze nawe kugira nze ngaha nicare kuva aja kwa muganga nije namuherekeje n'ubu urugo narataye. None utamuherekeza si mwene wanyu? Ni mwene wacu mugabo hariho akabirya. Hariho akabirya kuko turikundanira. Sabwe naraduze sinkiri hiyo. Erega umugore wanje yari yibarutse mbere aha nariko ndamukeza. Utakana ko mutaba. Yavyariye akana keza ko mutaba nturaba. Bariko barantwengamwo. Oya ntiworaba ndanezerewe. Abaye uwa mbere gwa. Reka kumupfuniza mpereza. Ahubwo murankeza nariko ndakeza umudamu wawe. Mpereza reka kumupfuniza. Uramfatira neza sha. Yego. Waciza. Reka sha sigaho. Misi nakondeye none igiye waboneka. Nzokita. Keza. Nukuri kose. Tuzoba dusubira sha. Yaka ntumukomeye ari mu gatiro yisinziriye. Niwe twakorana reka arambaza ko ndi hariya. Niwe twariko turaya. Ndamubwira ko ahava gwara n'umusonga ngo duhave turara turembemba. Afuke se mwizera muzaniye ibyo bamufukisha. Yoya nukuri. Yeka nukuri. Yagerageje basi. Emwe ka. Ni wisomere sha. Nawe ntuze muramwanje. Nusome. Oya gwanje uzorimba kwanje iri ni ry'umuvyeyi. Naje wakazi nakoze. Nakoze nuko. Eka sino. Ntaramuherekereza. Nanje nakoze. Nzonyicarika ahantu hanyuma tuyage. Erega muta. Urwo muhagarikira kwibatisimu. Ivyo tuzobivuga. Reka nakana kimwe. Mugabo rero. Ahubwo. Mugabo rero. Mpejeje kumuhekereza. Nzoca nsubira ku kazi. Reka rero nihute kumwandikisha. Yego. Nze guhitana mudandaza. Kandi uhitana ujya mushinga ntahe wanje. Erega nawe nyene none kare ku telefone ngira ntimwari mwavuganye. Arakurindiriye. Abe kumbera icabo. Yego. Hari abantu benshi batazi akamaro k'igikino ninde. Ego bakina batwenze ariko je nkama ndavyibaza ninde ababariwe. Akenshi usanga ari jewe, atari jewe usanga ari wewe, atari wewe ninde ga yemwe. Ninde atazi ninde kandi avaho i Burundi.